Aruba un felis anochi, bon bini den otro transmision bibi directo awe for di Stellares Casino. Felis anochi Indra! Bon nochi, bon Ban nochi. cuminsa drenta den Stellares Casino akinan na Marriott. Nos ta desea abo un felis anochi awe cu otro edicion di Danki Mami. Awe nochi manera semper felis y contento di ta aki den den Stellares Casino. Caminda cu abo ta un ganador semper bay anytime bo ta un ganador y awe cu Danki Mami Tur nos maminan di Celarska asina y tur nos maminan cu ta bin purba e suerte, nos ke yama un feliz anochi. Indra, awe nochi espectacular manera semper, beyesa di un mama cu tambe nos ta na caminda pa celebra e weekend akinan. Nos maminan super beya manera semper, Indra. Danki, nos dos, nos dos ta super, tur ma, nos tur ta super beya, si, si, si. Y bo sa, nos, nos tin nos gurunan di beyesa, no? Abo tini, Si, corecto, bo mi tin ruman bo ruman homber, Bruce, si, Bruce Bruce Stamper, Stamper, si. famosisimo. Y ami tin Rafael y Berena de Cuba, mi ta duna nan danki tambe awe nochi. Y naturalmente semper bay nos ta bendiciona pasobra nos ta maminan. Amen, amen, amen. Y eigenlijk awe m'a pensa tambe despues di e ultimo dos shownan, mi di bo sa, mi sa cu ta dia di mama, pero bo tin e tatanan tambe cu ta fungi como mama, pasobra no ta tur mama ta mane olou tampoco, tin esunnan cu ta faya tambe, no ta homber so ta faya. Anto mi di bo sa, ami stima mi tata hopi, anto mi ta purba siña mi yu muher, pasobra e ta bisa, ken bo ta stima mas? Mi ta bo sa, Tin biaha e no ta bai pa stima mas, stima diferente, pa e komprondé ku no ta kuestion e tin ku stima mami mas ku papi òf algu asina, sino ta different types of love. Pero mi ta kere ta un mensahe pa tur eifó, tur tata eifó, si boso ta banda di e mama, kere mi, e mama ta bai tin un mihó futuro huntu ku boso yu. Dus si bo ta sostené bo pareha òf mama di bo yu, kere bo. E por wèl ta un muhé fastioso, whatever ke bo ta pensa di dje, pero Bo ta yuda bo yu pa progresá. Dus tin biaha bo mester pone bo ego hinkende bo saki karson, anto e reinanan yuda e mama un tiki mas pa asina bo yu wak konchale, mi tata ta zuiver pasobra e ta yuda mi mama. Mi stima mi tata asina hopi p'esei mami ku papi pa mi ta ban bisa similar. E ta e amor mi no por bisa un ta mas ku otro. Dus aunke nos a selebrá dia mama, mi no por laga mi tata afó. Dus mi tin ku a bisa un shout out na Tatanan ku sí ta para banda di nan muhénan, sí ta para banda di mama di nan yunan, so bosnan ta hasi e bida di boso yu muchu mas mihó. Sigur ku sí. Ta p'esei mes tambe awe na kaminda pa nos selebrá full e wikènt akinan. Paso awe Stellaris Casino tambe ta bai konta bo ku full wikènt desde awe tin selebrashon akinan pa Honra nos maminan pa honra e playersnan ei ku ta fiel i aki rato Jazira ta bai ta ei huntu ku nos ku Adolf pa nos konta bo diki mas kiko ta bai pasa aki den. Pero awe nos tin Sunrise Band tambe ku nos ku aki rato ta bai deleita nos durante nos edishon di Danki Mami kaminda ku nos ta gradisi abo pa ta huntu ku nos, nos koleganan ku ta hasi esaki posibel. Sales hopi danki dos mama masha hermoso mes ku ta Jackie i Linchi di awoki kaba felis di mama pa bosonan i naturalmente e team dinamiko di Rona ku nos ta yama Allison ku ta na team di produkshon tambe hopi di awoki kaba tur dos ta mamanan hermoso tambe danki na bosonan i tur nos maminan di Telearuba naturalmente i abo ku ta sigui nos danki tambe pa ta huntu ku nos. Awor aki nos ta bai prepará paso aki rato ya kaba nos ta kuminsá ku nos promé segmento. Tur hende ta bai ta pendiente paso nos tin un anunsio pa hasi pa tur nos maminan, vooral e maminan tambe, ku nos ta bai honra akinan na Stellaris Casino na Marriott. I si, no, ademas keda keda akinanan paso ta bai tin algo ku un ban bisa un tema ku ami mes ta apresiá masha hopi mes, esei ta poesia. Dus si bo ta gusta poesia, Djis keda wak pasobra bo ta bai haya un surprise y un regalo, no solamente ne na e mama di esun, pero na boso tur cu ta mama, pasobra mi sa ke ta bai ta bon. Unda nos ta bai awo, Indra? Nos ta bai un break un rato. Aki rato nos ta bai. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo pa konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu. E matanan ei tin problema. mai. Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Hey guys! Bo sa? Ami gusta malkria mi mama i vooral riba un dia tan special manera Dia di Mama. Kada sorti un selekshon grandi di produktonan di kabei, kara, kurpa i sin lubida e make-up. Kada sort ta ofresé ku kada kompra di sinkuenta florin òf mas entrante awe te ku dia diestres di mei pa bo partisipá pa regalá mama un premio relahante. Pasa awe na Red Dot Store pa buska bo produktonan pa Dia di Mama. Hashtag Red Dot Store. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash. Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Draft y participa pa gana 1500 florin cash y un LG Dryer and Washer ultimo modelo. Marcanan superior ta laga bo paña limpi y olo delicioso. Cumpra dos producto di e marcanan participante y deposita bo recibo den e caha promocional na bo supermercado preferi of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel of Draft, prepara pa gana en grandi cu P&G su Perfect Wash. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Paradise Casino na Marriott nos ta invita bo den nos edicion di Danki Mami awe djabièrnè para dilanti otro fin di siman festivo pa tur nos maminan cual tur dia nos ta bisa mami danki pero e weekend aki specialmente. Anto mi ta para cu Adolf y mi ta para cu Jazira pasobra akinan nan ta elogia, nan ta reconoce y aplaudi Tur nos maminan, vooral e maminan ku ta klientenan fiel i loyal, pasobra nos sa di duna danki. Esei ta importante, Jazira. Un felis anochi na ambos. Jazira, kontento di wak bo manera semper. Bo sa bo ta stral uit bosonan team aki den ta stral uit alegria. Ora drenta e servisio ku boso ta duna, e amabilidat ta pone nos bolbe. Wel, esei ta lokual ku Stellaris Casino ta un di e kosnan ku Stellaris Casino ta ofresé, manera bo sa. Tur cliente cu cana drenta akinan ta famia di Stellaris Casino y si abo no ta parti di e famia di Stellaris Casino ainda bo tin tempo, esey ta locual cu bo nos lo laga bo sinti momento cu abo yega akinan cerca nos. Sigur y e weekend aki boso tini fiesta tras di fiesta cuminsando di awe cu nos tin un Sunrise Band cu ta deleita nos gratis awaki pero full weekend ta pa celebra nos maminan. Si, dus cu esaki nos kier a bisa cu Awor akinan e selebrashon di Dia di Mama a kaba di kuminsá aki na Stellaris Casino, pasobra ku for di awor akinan nan te ku djadumingu n'e último oranan, Stellaris Casino ta bai ta selebrando ku premio, ku sorpresa, ku hopi kosnan speshal pa nos kerida mamanan. Hopi bunita, anto Adolf esaki ta e danki ku boso ta duna na boso klientenan loyal, pero espeshalmente maminan. Xiomara un bon nochi, un bon nochi na tur televidentenan di Aruba. Naturalmente, manera Jazira bisa caba, tur aña nos ta make sure pa nos honra nos mamanan y nos ta asina contento tambe pasobra si bo wak bon, nos database ta consisti mayoria parti di hende muhe. Berdad? Ay, ta muhe ta manda mundo si, meneer Adolf. No, pero dor cu, dor cu nan ta mucho hopi na Aruba, no? No, pero, no, si nos, en berdad, nos database, si bo wak bon, nos database tin mas hende muhe cu hende homber. Y naturalmente nos mester echt pone atencion ariba, vooral nos mamanan grandi. Alright, y esey mas oro mi ta kere Jazira lo bay elabora mas ariba loke nos ta bay tin. No, pero esey ta locual cu ami, mi, mi, mi ta cawe ta pasa. Ta kico tur ta bay pasa. Paso bo sa, nos tambe ta un di e loyal clientsnan, pero vooral pa maminan ku nos ta bai honra. Kiko tur ta bai pasa mañan, Jazira? Well, mi tin ku bisa ku akinan na Stellaris Casino nos no ta bai saka pasobra e ta e ta e ta manera un kultura kaba, bo sa, e ta un trend. Pero akinan na Stellaris Casino nos no ta bai saka mama di aña pasobra ku akinan na Stellaris Casino tur mama ta un mama di aña pasobra ta kasi tur dia nos tin e mamanan akinan serka nos. Lokual ku nos a hasi pa nos hasiel e mas speshal, nos a invitá un grupo di e mamanan di e edat di mas haltu bin abou. Anto mañan a nan ta bai tei presente akinan for di seis ora i mei shetor di anochi pa nos duna nan un detaye speshal kaminda ku ta bai tin yen di sorpresa pa nan. Nan mag di bin ku nan famia, dus e ta bai bira un momento familiar hopi emoshonante kaminda ku pa nan wak tambe ku ora ku nan kerida mama ta serka nos pa nan sinti Kon nos ta trata nan kerida mama. Anto mañan nan ta bai selebrá esei huntu ku nos. Ta bai tin hopi premio, dus nos ta bai tin un grupo manera mi a bisa kaba basta grandi. Nos tin e mamanan di mas grandi ku nos ta papia di 96 aña biniendo abou. Anto e motibu pakiko nos ta hasi esaki ta pasobra ku Pa bo tin bo mama di e edat asina halto, ya anos tambe ta sinti ku nan ta nos oma, nan ta nos mama. Anto pa bo wak nan bin kiden pa disfrutá huntu ku nos, disfrutá di e mashinnan, pasa un rato ameno, mi ta kere ku esei ta e motibu tambe ku nos a bisa nos tin ku dediká un momento speshal na nan pa mañan nan sinti ku Stellaris Casino ta duna nan e honor ku nan meresé. Fantástiko. Un tin mihó manera pa esaki, Adolf, ku dunando honor na nos mamanan di edat, meresidamente, i bosonan a selektá via di boso sistema tambe e mamanan kinan. Kuantu mama plus minus bosonan ta bai honra? Nos tin mas o ménos, Jazira a eskohé entre diesinku pa binti mama. Anto pasobra eigenlijk e location tambe ya bo no por pone 30, 40 mama. Ojalá ku nos por hasié, pero atrobe no Jazeera e marketing department a selektá eigenlijk ongeveer 15 pa 20 mama i manera Jazeera bisa kaba ta bai tin sorpresa. Nos kier a invitá sigur sigur tur mama ku ta miembro di nos pa sigur sigur mi ta kere tambe ku nan mayoria di nan a a konfirmá ku nan ta bin pasobra mi no ta kere nan ke pera algu asina. Anto awor e bosnan ta papia ku di mama, hopi bia ora nos ta riba flur, manera Jazira bisa nan ta nos oma, anto hopi bia bo ta dediká, bo ta sinta, bo ta kombersá ku nan, wow, nan ta konta bo yen kos einan bo, i tin bia bo tin ku break it pasobra bo tin ku sigui bai bo trabou, pero hopi nice ku hendenan aki ta bini, sinta, enjoy nan mes, trankilo, ey, inkreibel, anto esei ta grei di nan. I nan ta gusta hopi kidenan. Nan ta disfrut'é. Akidenan ta meskos nan famia. Nan konosé tur e personal, tur e staf, tur e team i nan ta enjoy. I esei ta un bunita manera, Jazira, di bèrdat ku boso nan a pensa di honra e mamanan aki di edat halto, ku by the way tin di nan ta tur tur dia nan ta aki i nan ta baña bisa nan ta felis. Nan ta sinti felisidat shona, pasobra kisas hopi di nan ta nan so tambe na kas i akiden ta meskos nan famia pa nan. Ke men hopi danki pa boso hasi esaki. Nan ta bai haña un sorpresa hopi grandi, nos no ta bai divulgu'é, pasobra ta keda te mañan sorpresa pa nan, Jazira. Korekto, sí, nan ta bai tin un sorpresa hopi bunita pa nan sigui entretené nan mes akinan na Stellaris Casino. Sí mi por bisa kaba ku nan ta bai haña un serenata speshal direktamente for di Kòrsou. Nos ta bai trese Boy Today pa e bin duna nan un serenata. Tambe nos ta bai tin Ròkò i Budi ku Hits and Fun ku tambe ta bai tei pasobra ku nan ta gusta lòs e pia i mañan nos ta bai wak Con e mamanan aki ta los e pia. Pero, esey ta, esey ta, esey ta e, e dedicacion special cu nos tin pa e grupo di mamanan aki, pero esey no kier men cu e celebracion ta caba aki. Dus aki ta simplemente e comienzo, pasobra tambe nos tin promocionnan cu nos lo bay papia di djele masoro, cu ta pa tur e mamanan cu lo yega mañan, e sorpresa, e premionan cu nan ta bay tin mañan, por esey nos ta bay papia masoro di dje, pasobra cu tur mama ta bay celebra Dia di Mama mañan. Ta haya regalo. Ta haya regalo mañan aki na Stellaris. Corecto. Aki rato Jardina ta bay papia di dje ke men bo tin cu keda cu nos en danki mami, paso esaki ta conta pa tur tur mama. Pero aki nan tur cos ta tuma lugar den den 101 Lounge? Nos ta purba, si, pero aki nan tur cos ta tuma lugar. Claro, nos tin. full e casino tambe, caminda cu for di entrada caba manera bo yega, nos ta bay tin un detaye special, dus nos ta purba di expande tur e seccionnan cu nos tin prepara, pasobra e celebracion di Dia di Mama nos ta dedique na na tur e detaye cu nos por tin mañan. Pasobra cu djadomingo obviamente tur mama ta bay pasele cu nan yiu, nos no kier pa nan bin den casino si mas laat pasobra despues nos ta bay papia di deal de cash tambe, pero den dia cu tur eseynan hopi mama ta bay pasa tempo cu nan yiu y e yiunan cu nan mama, dus nos a dicidi ora y mañan nos ta bay duna tur locual cu nos por specialmente pa e mamanan. Well aki rato Nos ta bai ta revelando bo kiko ta bai ta e regalo tambe pa tur nos maminan. Ami ta haya e regalo di mas grandi kaba ta ku bosonan ta duna e mamanan rekonosementu, pero ku nos tin tur e artistanan grandi anto Boy Today in house shonan. Ki mas bo kier mañan bo ta haya serenata, trai serenata, esaki ta algo masha bunita mes ku bosonan a hasi Adolf, hopi great mes. Y ami mes ta pendiente so mañan ya afspraak riba agenda bo ni caba nos tin cu bin akinana. Pero pa awor aki keda pendiente sino aki rato den e di dos segmento nos tin conta bo kico ta bay ta e sorpresa cu nos tin pa tur tur mami tambe. Nos ta pasa pa Indra aki rato nos tin mas pa bo. Sí, y esaki ta bay ta full off topic Aruba, pero masha chulo mes. Mi ta para n'e bar, anto mi ta puntra un señora cu ta na banda, e ta ta buscando algi bebe, anto mi ta bis'e, Do you like Aruba? E kimen I love Aruba, I'm in love with Aruba. Dus mi kier a djis bisa mi ta ami ta orguyoso di ta Arubiano, di ta kinanan, pasobra ora bo skucha un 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 komentario asina bo ta get full excited. I pero ora ki kiko nos ta bai mustra bosnan ta un segmento di Home Store Valentina. Dus si bo ta buskando algo pa bo kas of algo, mi a komprondé ku nan tin electronics ku tur eseinan tambe, dus tira un bista riba lokual ta bai wòrdu mustra, nan a Zorg pa mustra diferente kos ku nan ta ofresé. Tira un bista, kisas bo ta bai haya algo leuk ku bo mes mester òf ku bo kier kumpra pa bo mami, bo tanta òf un hende ku bo ta stima pa dia di mama. Welcome na Valentina Home Store. Esaki ta nos produktonan di Vidvi. Nos tin tur diferente waya pa bo telefon. Micro usb, usb-C y Lightning. Nos tin fast chargers, bloki pa auto, cosnan di wanta telefon y tempered glass pa proteha bo telefon. Hotmes ta un excelente marca di slofnan, echt moderno, cu tin multiple use, algun di nan ta bira hasta sandalia. Awor aki nos ta den nos seccion di cama. Nos ta sigui den seccion serbete. Deken, laken, kusinchi, duvet, duvet covers. Y e sizenan akinan den e seccion aki ta bay di queen te super king. Esaki ta nos seccion di kusinchinan decorativo. Wanneer bo por mira nos tin diferente temanan, diferente color, diferente modelo pa cada pa gusto di cada persona. Esaki ta nos seccion di baño, en cual cu lo bo por haña diferente modelo, color y diseñonan bastante exclusivo. Aki na Aruba nos ta treciendo un producto awo cu di e marca Sanitary, cu ta masha bon mes, bon calidad y nan ta prijsnan hopi accesibel. Esaki ta nos seccion di humidifiers. Y tambe nos tin un seccion hopi amplio di appliances. Bin tienda pa bo mes por mira. Esaki ta nos seccion decorativo, tambe ta hopi ampliamente surti. ku bai papia either na ingles òf spañó. Dus nos ta hasi un kombinashon di tur dos. Ya ku nos ta Rubiano, nos por tur dos in ieder geval. So hi, good evening. I'm very happy I saw you already. You have a beautiful, beautiful voice. Beautiful voice. And I love the, I love, I love the suit. Come on, nice, nice, nice. No, I, the band's name is? Sunrise Band. And I'd like you to tell me who the people who are playing, the names of the people that are The playing. guitarist is Jean Claude, the batterist is Alan, the bass player is Anderson, and my partner. Love the suit, love the suit. He's a great singer too. Then my name is Maya. Maya, wow, Yes, nice Maya. to meet you. It's an Indian and Hindu name. No, like, I don't know what it's from. Yes, My it, mom. no, no, you check it out. It's a Hindu name. It means, in a good way, illusion. So you should check that out. It has a very important meaning in Hinduism. So no, I'm you very beautiful, very beautiful. I love your voice, and so I leave you guys to sing a song for Aruba for everyone who's matching for the mothers. Yes, enjoy, enjoy. Only eight and she has some trouble with herself. He was always there to help her. She always belonged to someone else. I drew for myself, myself, own up after good. I have you so many times, but somehow I want more. I don't mind spending every day out on the corner in the blue rain. The Fabuloso. Creo que es la primera vez que voy a hablar en español en frente de una cámara, pero vamos a hacerlo hoy, vamos a hacerlo diferente. ¿De dónde viene usted? Ah, de Venezuela. De Venezuela, fabuloso, fabuloso. Fabuloso canción, me gusta muchísimo. Y tocan aquí todos los días, los fines de semana. Estamos acá, todos los viernes. Estamos. Todos los viernes. Eso, si vos que escucha The Sunrise Band. Hasta la 1 de la mañana. Di las 9 hasta las 1. Ah, well, no, ya vos sa, tur djabierna, di 9 pa 1, si vos ke wak The Sunrise Band. Y nos ta bay awor aki na Xiomara. Xiomara tin un very special guest pa nos awe. Ta Xiomara. Danki, Indra, en berdad, anto zona fantastico. Y aki na The 101 Lounge, bo por haya nan, aki na Stellaris Casino, den Marriott. Nos ta invita e ambiente aki, bo tin tur djabierna. Y corda, aki rato Jazira tambe ta back cu Adolf, pa sobre e sorpresa mes mes tambe pa tur e maminan, nos no divulga ainda, ke men keda cu nos. Osea, aki rato nos ta bay bisa mami pa kiko e tin cu ta akinan mañan. Bo mes ta nos ta bisa pa aki rato. Pero pa awor aki, papiando di nos maminan, mi ta tin honor y placer den tur tres edicion, awe ta e ultimo edicion di Danki Mami, di por invita mamanan cu ta inspira, mamanan cu ta motiva nos, mamanan cu ta mustra nos cu no tin obstaculo, no tin barera pa yuda bo yiu progresa. Y aki mi a combersa cu Sandra Brown. Sandra Brown ta mama di Bogart. Camina cu Sandra, for di Merca, nos a combersa cu ne, pasobra nan full famia ta na Merca apoyando Sandra. El a duna mi indicacion con facil of dificil e ta como mama, pa e ta mama di un Sander Bogart. Pero e mes ta conta nos historia con e como mama di Sander Bogart a encurasha Sander pa awe Sander ta na unda e ta. E ta un di nos mamanan inspirativo. Hopi contento awe den edicion di Danki Mami pa nos por entrevista mamanan cu ta encurasha nan yiunan, ta pusha nan. Mamanan cu a logra destaca memey di otro mamanan, pa nan pasenshi, pa nan dedicacion, pa nan amor, pa asina aki motiva nan yiunan pa marca un diferencia den mundo. Y aki nos a scoge e aña aki tres diferente mamanan, pero tres diferente mamanan cu e mesun curason pa pusha nan yiu, for di chikito y ainda te na grandi. Y awe pa nos ta honor y placer di a scoge un di e mamanan di un deportista grandi, mundial, un atleta cu ta sobresali memey di otronan. Aki nos ta combersa cu Sandra Brown, mama di Sander Bogart. Anto pa nos honor y placer di conoce como mama, como hende muhe y como mama cu tin un yiu reconoci mundialmente, kico esaki ta nifica awe. Sandra, danki pa acompaña mi den edicion di Danki Mami. Danki, bon dia Xiomara, bon dia televidentenan. Semper ta un placer pa mi por intercambia sentimento, pensamento cu tur hende. Sandra, kico ta nifica pa bo e celebracion di Dia Mama? Mirando cu bo tin un yiu asina popular rond mundo, pero cu b'a lucha, b'a traha hopi duro pe, Sandra. Wel, tur dia di mama ta un dia special pasobra e ora ey bo mamanan ta wordo poni den un spotlight, pero mi ta bisa tur dia ta dia di mama. Ora bo ta biba cu bo yunan den armonia, un ta tur dia tur cos ta cu keney, pasobra bo mesa mamanan cu kier pa nan yunan cana un cierto manera corecto den bida. E no ta facil, pasobra bo ta haña intercambionan, confrontacionnan, paso esey ta trabou di mama, pa duna guia. Anto tur dia ta un dia otro, anto cu placer bo ta hacié, mes boso pasa riba otro, despues di un rato tur cos ta bon atrobe. Bo a bisa kico bo ta tin cu bisa, ta keda na nan pa haci kico nan tin cu haci. Sandra, cuanto yu bo a lanta en total? Di mi mes, tres. Di mi mes tres, pero mi tin hopi yunan, amigonan, dan amistadesnan ku ta ta rònt di nan, ku tambe ta hopi mas. Pero mi mes tin tres yu. E tabata duru, fásil ku e trayektoria aki komo mama abo por deskribí awe? No, niun ratu asina mi ta bisa trayektoria ta ta fásil. Pasobra, ya, den kuminsamentu, ma promé mi ta ta un mama soltera, number one. Dus e ora ei mi ta tin 20 aña, ora mi a haña mi promé yu, ora mi ta studiando na Hulanda. Anto mi ta bisa esei tambe a marka e diferensia di bia, pasobra sea ora bo bira un mama hóben, sea bo por bira un mama ku ta deskabeyá, anto bo no ta wòri, bo no ta tuma e ròl na serio, òf bo ta para ketu, anto bo ta bisa, hey, esaki ta un reto, anto mi tin ku bai p'e, pasobra awor mi tin un responsabilidat na un edat yòn. Anto ama skohe e di dos trayektoria, esta di bira serio i perkurá ku aunke mi a sali na estado promé ku mi a kabi studia, Hal e diploma ta ta importante pasobra bo mester cui bo tin un hende cu bo ta responsabel p'e cu bo tin cu cuida. I awendia ora bo wak bek e trayectoria kinan i bo ta un ehempel pa hopi mamanan cu a tuma e rol akinan di mama hopi na serio Sandra, kico ta e conseho cu abo tin pa mamanan hoben i en general mamanan di tur edad? Wel, mi ta bisa ku ora bo sali na estado, bo por mira manera, hey, bo sa kos no, na un edat trempan, bo por bisa ku, hey, e kos no a bai manera e mester ta, pero bo tin sufisiente chèns pa korigié. Anto mi ta bisa mamanan, ora boso haña boso yunan, bo yunan ta bira bo responsabilidat na promé lugá. Bo por tin tin suerte ku e tata ta keda rònt di bo, pero si no tin, ta abo tin ku lucha pa nan bai dilanti. Anto bo ta hasi esaki ku ehèmpel. Pasobra hopi bia mayornan ta papia pero nan no ta hasi. Bo sa, e ehèmpel por ta otro. Dus sòru pa bo ta un bon ehèmpel ora bo yunan no papia kosnan so, pero sòru ku ora bo yunan mira bo ònverwaks, bo ta hasiendo e kosnan ku ta korekto. Sandra, abo como un mama ehemplar cu a motiva pusha bo yu y te awe bo ta sigui push'é tur di nan, tur nan tres, pero esun mas conoci pasobra ta den public eye ta Sander. Con facil of dificil esaki tabata of ta ainda pa boso? Wel, Sander no gusta papia, e no gusta publicidad. Su carera ta pone cu e mester ta den publicidad, pero e mes ta un persona cu private e lo gusta keda mas priva. Dus hopi bia hende ta bisa, oh por e regel un afspraak pa mi haci un entrevista, Zander di su mes no gusta papia di su mes, paso e ta bisa tin pa su trabou bo ta mira obliga e tin cu haci e entrevistanan, comprende? Dus p'e caba esey ta suficiente. Dus nos ta purba honra esei den e sentimentu ku purba si e no mester pa safeguard di esei. Di su mes Zander ta un persona ku ta ku ta disipliná ku su kosnan. Dus mi no tin hopi keho di dje den e manera ei. Pa mi e por ta mas habrí, pero tur hende tin nan personalidat. Anto esei nos ta respetá. Tin bia hende ta bisa, oh, e ta un celebrity, anto e komt ermee, anto e mester. E no mester nada. Si su karakter ta asina, ta asina su karakter ta. Nos ta go along ku e maneranan ku e ta aseptá pa bai afó, habri su mes pa kosnan. Mi ta, anto mi ta bisa un otro kos, no. Hopi hende ta mira nos ta perfekto, nos no ta un famia perfekto. Because tur hende tin nan kosnan. Comprende? Anto hende ta mira manera wo wow en alles ta ku ta bin aserka di o di e ta asina fantástiko pero pa bo biba 24/7 den spotlight den bista di hende Puntra mi cuanto bida bo tin pa haci tur e cosnan cu abo ke haci. Di berdad. Pero Bo ta bou di un spotlight henter dia. Claro cu si, Sandra. Awo Sandra, por ultimo, pa vooral e mamanan mi ta bisa atrobe cu ta haci hopi sacrificio. Mi sa cu hoendia no ta facil y mane bo a menciona bo mes den comienzo no solamente hoben pero mama soltera e ta como dobbel te hasta tripel trabou tin ora cu bo ta haci. Pa e mamanan ku awor aki òf ta bai bira mama òf mamanan eksistente, pa e sakrifisionan ku nan ta hasi, meskos ku abo mi ta imaginá Sandra ku bo a hasi hopi sakrifisio den bida pa bo tres yunan, no pa un, pa tur tres, esaki mi ta kere mester ta un motivashon tambe ku e sakrifisionan ei tin tin su mi ta bisa su triunfo kuné, e ta paga bèk. e sakrifisionan ku bo ta hasi komo mama. Sigur, sigur. E ta hopi importante pa tin un bon relashon ku bo yunan. Sa kiko bo yunan gusta, sa kiko nan no gusta, anto sa ora komo mama bo tin ku grijp in òf bo tin ku duna un konseho. Ami ta bisa mi yu, e yu muhé mayó, mi yu muhé tin, Shandra tin 38. E morochonan Zander ku Jair, Jair ku Zander, Jair semper ta laga Zander sa e ta el a nase un minüt mas promé kuné, dus e ta mayó. Anto nan tin 30, anto mi ta bisa bo ta keda komo mama den nan bida rond di nan, anto nan mes kier. Mane awor aki tur hende ta mira kon Zander ta destakando den un tim nobo. Mi ke men di dies aña e tabata den un tim ku esei so e konosé. Anto nos un sa kon lo a bai pa e adjust. P'esei tur e famia, e dus mi ami ku mi yu ku mi nietonan a bin San Diego pa su prome wega, paso ta ta hopi importante pa e sa cu e famia ta sostene. Ami no gusta avion, pero e nuebe ora pa yega kinan pa su prome wega, mi a percura cu no ami so, pero tur e otro rumannan t'ey. Dus eseinan bo ta keda hasi e sacrificionan fe dia bo sa cu bo ta na estado, te dia cu hay un dia niun hende no ta ei mas, como mayor bo ta keda entrega na e causa di ser un mayor y tuma e decisionnan cu mester. Sandra, hopi hopi danki, bo ta motiva nos, bo ta Un inspiracion pa hopi di nos como mama y esan cu ta bay bira mama, pasobra bo a haci un tremendo trabao cu tur tres bo yunan y awe bo ta un di nos mamanan ehemplar, un di nos mamanan cu bo ta inspira nos y manera bo a menciona no tin sacrificio nunca cu bo ta bay bisa mi no por, tur cos bo por y hasta te na bieu mes nos ta bisa, nos bira grandi nos ta keda haci sacrificionan aki pa nos yunan, paso Esun e riba cu a duna nos regalo pasobra ta Papa Dios ta kis nos como mama di e muchanan aki, e ta un regalo pero na mes momento e ta un reto y mi ta bisa Dios no ta duna bo un carga cu bo no por carga. Danki na bo Sandra feliz dia di mama, mi ta laga e ultimo palabra di feliz di mama pa bo duna tur e mamanan den bo famia, tur bo amiganan pero mamanan di Aruba tambe. En tur mamanan, ser mama ta un honor. Anto manera Xiomara bisa, nos ta gradisí Papa Dios pa e honor aki. Anto bida tin bia no ta bai mane nos kere, pero si nos keda tene man di Papa Dios, nos ta keda kla. Dios bendiciona boso tur riba boso dia di mama, anto djis corda, Ser mama ta un honor. Danki. Danki Sandra, a nos di Danki Mami ta duna bo un danki enorme y hopi bendicion riba dia di mama. Cu bo sigui elogia, motiva, encurasha otro mamanan y bo yunan tambe. Esaki tawata e segmento di entrevista cu nos mama cu ta inspira nos, Sandra Brown. Di berdad un entrevista hopi ameno cu nos a realisa cu Sandra Brown. E tambe feliz di mama na Merca cu su famia cu nos ta di awoki caba mande hopi bendicion pa ta un mama ehemplar. Pero nos tin Ruth tambe cu nos in the house awe. Caminda nos tini un artista di talento di taya cu a dedica tambe un cancion special pasobra nos ta na caminda pa celebra. Esaki ta antesala awe di un fin di siman cu nos ta celebrando dia di tur nos maminan. Aunke atrobe tur dia ta dia di nos maminan, pero nos ta duna extra atencion e weekend aki nan. Cu ora bo no ta pone mami pa extra boy casa e weekend aki no, nan ta liber, nos tur ta liber. Ruth, con bai cu bo? Bon nochi Xiomara, con bai cu bo? Feliz anochi pa bo, bunita mane semper, abo y tur bo televidentenan. Pa mi ta un honor di a ricibi invitacion pa mi presenta un par di cancion dedica na nos mama. Ami ta di esunnan cu ta kere cu nos tin cu dedica full e luna na e mama. At least e luna di mei. Si. Contento di ta akinan y mi ta bay e prome cancion cu mi ta bay canta ta bay ta Amor di Mama, un composicion di Robert Maduro, areglo di Juan Carlos Petit. grabá serka IQ Lab ku ta Ivan Condes. E ta un montuno. Mi ta kere ku e ta bon gustá, dus ku hopi plaser mi ta bai present'é pa boso. Ruth, i esaki bo ta dediká tur nos maminan, mi ta imaginá tambe. Sigur, sigur, na nos mama. E yama Amor di Mama. Mi ta dedik'é na mi mama, na tur e mamanan, tur e mamanan di Aruba, tur e mamanan ku ta bezig ta wak nos. Atrobe, amor di mama ta un amor incondicional y di esey e cancion aki ta papia. Nice Ruth, nos ta prepara pa cena aki bo presente pa nos. Aki rato bo te bai tin un duo tambe. Si. Mas aki rato nos ta bai lansa esaki tambe. Pero hopi bunita cu bo a tuma un rato pa bini pa canta esaki pa nos maminan Ruth. Cu hopi placer. Hopi danki. Di awo ki caba nos ta desea abo tambe e Abo tambe, dia di di awo ki mama. caba feliz dia di Ah, yes. mama. Feliz luna di mama. Sí, luna. Fu luna, fu luna nos ta celebr'é. Ruth, nos ta kla p'e? Sigur Nos ku ta si. kla p'e, e ora adelante Ruth. Amor mane di mama aki na mundu no tin igual. Amor puro y sincero, amor eterno incondicional. Amor mane di mama aki na mundu no tin igual. Amor puro y sincero, amor eterno incondicional. Amor di mama, amor di mama ta esun ku ta yena bo bida. Amor di mama, amor di mama ta esun di mas sincero. Amor di mama, amor di mama ta un amor berdadero. Amor di mama, amor di mama ta e amor di mas grandi. Un mama pa su yunan ta duna hasta tur su bida. E ta dun'e cariño, comprension y tambe guia. Un mama pa su yunan ta duna hasta tur su bida. E ta dun'e cariño, comprension y tambe guia. Amor di mama, amor di mama ta esun cu ta yena bo bida. Amor di mama, amor di mama ta esun di mas sincero. Amor di mama, amor di mama ta un amor berdadero. Amor di mama, amor di mama ta e amor di mas grandi. No pone mama sufri comporta bo mes den bida. Mustr'e un gran aprecio pa tur loke el a siña bo. No pone mama sufri comporta bo mes den bida. Mustr'e un gran aprecio pa tur loke el a siña bo. Amor di mama, amor di mama ta esun ku ta yena bo bida. Amor di mama, amor di mama ta esun di mas sincero. Amor di mama, amor di mama ta un amor berdadero. Amor di mama, amor di mama ta e amor di mas grandi. Amor di mama, amor di mama ta esun ku ta yena bo bida. Amor di mama, amor di mama ta esun di mas sincero. Amor di mama, amor di mama ta un amor berdadero. Amor di mama, amor di mama ta e amor di mas grandi. Eso, Ruth, hopi, hopi, pero hopi bunita, Ruth. Danki, y di danki. berdad, e ta un amor di mama cu nos no por compara cu ningun otro amor. Esey ta e amor Absolutamente cu no. berdadero, Ruth. Sigur, sigur. Amor berdadero, amor incondicional. Oh yes, esey ta e amor, ami ta yama e amor puro. Amor Ora bo tin un puro, amor di mama, no? sincero. Oh, bo ta su mas dushi cu tene, asina Ruth. mes. Aki rato nos ta bay tin e duo, no? Sigur, sigur. E ta bay ta e duo di Andy Faro y ami. Un bunita wals, e yama Mi Vieja Linda y bo ta bay scucha un dis. Mas aki rato. Pero pa awor aki nos ta bay shop na Keke Mega Mart. Ey, bo sa ora mi a drenta Keke Mega Mart, no? Mi no ta sa unda pa cuminsa. Pasobra shownan e prijs ta super bon. E de nan di wera wera con nan ta super bon. Sapato, paña, si mami ta bay entre otro bien aki na Stellaris Casino, mami mester bisti bunita. Nos tin ku hiba mama hasi full un un pamper e, hasi full un new look, awel keke Mega Mart tin loke bo mester anto prijs super bon. Ban wak. Keke Mega Mart e temporada aki nan tin tur lokual ku abo ta buska pa regala mami of mami mes ta hasi su mes regalo tambe por pero laga mi mustra bo lokual ku tur nos maminan sigur sigur ta gusta sapato shownan anto e bon notisia ta pa e temporada aki nan ku nos ta selebrando dia di mama aunke tur dia ta dia di nos maminan nos tin sapatonan full pero full Italian shoes na un solo prijs den baratio shownan. I ta p'esei nos ke invitá abo tambe pa bini pa bo kumpra di e size mas chikito bai te esun di mas grandi pa abo tambe por hasi bo kompras akinan na Keke Mega Mart situá na Curaca Bai kaminda nos ta invitá abo bini pa bo buska e slof e sandalia bunita enana ku mami ta deseá kua mami no kier sapato shona esei ta kos ku bo tin no di puntra si no bin trese mami òf bo sa su size Bin cumpre akinan den baratillo, nos tin tambe tur e slofnan, mami ta gusta bisti slofnan comodo, pero tambe bunita, no nos no ke cos chapo, y ta pesey mes akinan na Keke Mega Mart bo ta haya tur locual cu ta variedad den e sandalia, den e slof pa mami, pa abo tambe por haci bo compras trankil, spaar den e cartera y bo ta haci mami mas cu feliz y contento, y core riba tur e Italian shoesnan Un solo prijs pa asina bo por hiba mas di un par pa mami. Anto wak banda banda nos tini tur locual cu ta e sandalia, e slof, e sapato cu bo ta buscando pa mami. Pasobra si bo ta bay hiba mami come, bo ta hiba mami e dia ey sali, mami mester un bunita sapato pero comodo y duradero. Y ta pesey nos ta invita bo bin aki na Keke Mega Mart situa Na Curaca bay un amplio parking lot pa tur hende bini y bo ta spaar den e cartera. Paso ora nos bisa bo ta spaar den e cartera shona, bo ta spaar hopi den e cartera. Y bo ta buscando e zapato ideal pa asina aki haci mami su curason mas contento di loke ta? Awel aki na na Keke Mega Mart mi ta finalisa mustrando bo e seccion di zapato di baratio. Esaki nan ta den baratio shona, probecha bo a wak con bunita nan ta. Awel si abo ta buscando algo special pa mami, Pa e sali p'e come of simplemente pasobra e ta gusta sapato, awel akinan na Keke Mega Mart nos ta invita bo bin wak nos coleccion di baratio di sapatonan pa nos maminan di tur edad, di tur size y tur gusto akinan na Keke Mega Mart. Y Keke Mega Mart ke invita maminan pa tira bista un rato of esnan ku ta kumpra regalo pa mami no. Wak kiko tur nos a haya den nos coleccion di blusanan, nos a haya blusa masha bunita. Pa mix and match. By the way, nos tin size small by te na XXXL. Ke men p'e maminan tambe curvy por bin shop akinan. Esaki ta e coleccion di blusas hopi bes maminan kier bisti pasobra un jeans por ta, un carson, un saya, shortsnan tambe awe dia. Pero tur esaki nos a caba di haya den nos coleccion di blusanan super pero super bunita. Y by the way, super bon prijs. Akinan bo por hiba of ya, bo ta trece mami kinan of mami mes ta trece su mes. Bin shop akinan pasobra nos tin kolekshon den blusa, nos tin tambe klaro ku nos tin nos dressnan tambe, nos tin dressnan tambe tur size, nos tin karson, jeans manera mi a menshoná. Nos tin tur locual cu ta accesorionan tambe pa mami. Nos tin semper nos rekinan di descuento, pero nos tin dressnan den tur size pa mami, blusanan pa mix and match, wanneer bo ta wak awor aki me. E curvy sizenan tambe nos tini, pa maminan tambe cu ta desea di luci espectacular e temporada akinan, nos ke invita abo tambe pa bini. No lubida cu Keke Mega Mart tin tur cos pa bo, anto na un solo lugar, no? Ki den tin tur cos, cas, cushina bo ta haya, cortina bo ta haya, tur cos pa mami. Y hasta abo por mix and match, dus bo ta pone bo regalonan hunto, traha bo mes un regalo pakete pa mami. Nos ta warda bo akinan na Keke Mega Mart. Nos ta situa na Curacabay. Hopi parking spot. Ke men bo no ta bai mes esaki i bo por para trankilamente hasi bo kompras. Ok, awor aki bosan ta kòrda mi bisa bosnan tin un segmento ku ami ta haya masha zuiver mes. I esei ta di poesia. Mi gusta declama poesia, mi gusta lesa poesia. Dus pa mi esaki ta un regalo pa mi tambe awe, cu mi por papia un rato cu Lobens cu tin un regalo pa su mami, un poesia. Pero na mes momento mi ta net, ami ta net un drol. Mi haya un oportunidad pa bisa San Nicolas ta De bom mi ta haciele. E ta bin di Abraham de Veer, San Nicolas, San Nicolas in the house, fabuloso, tur hende di San Nicolas, mi tin cu haci un shout out na boso tur. Pero Lubens, hopi danki cu bo ta ey awe, mi ta ma papia cu bo awor un rato, bo ta bisando mi cu ta bo prome biaha bo ta bay declama y prome poesia cu bo a skibi. Si, ta prome, ta prome poesia cu mi a skibi, cu mi a yega skibi. Cu bo a skibi. Anto, con bin bo a pensa den haciele? Dus kico, ki bo a haci? Bo a wak un hende ta declama, bo a lesa algo, anto bo a bisa, conchole, mi tambe ke hacié, kico, kico asina? No. Of el a gewoon appear? Si, el a gewoon bin. Den ki klas bo ta di, Abraham? En B. En B? Ah, ok, zuiver. Mi a gusta su smile. Mi a bisa cuida bo djentenan. Su su smile ta bunita, blanco asina, masha chulo mes. Danki. I, i Ma comprende cu bo ta tin bo juffrouw di papiamento cu a Sí. a guia bo? A Sí, splica con el a yama yuda mi juffrouw? hopi. Shirley Raffini. Anto kico asina, kico asina el a siña bo? Ban pone asina. El a siña mi con pa gramatica e poema, e e body language, body language. Claro, claro. Sí. Pa pa bo por express bon kico bo palabranan ta Sí, ta con bisa. pa mi Pon pronuncia e palabranan. Ah, ok. Dus papiamento pa bo, esei bo ta tin mester pa mi un tiki mas guia kon pa ki bo ki bo ta papia normal na kas, ki bo language na kas ta ingles? Creole. Ah, fabuloso, zuiver. Ah, ok. Un tiki frances-achtig asina. Si, tin bia mi sa wak koe diferencia ta mi Dus bo por papia frances tambe? Mi por bisa un tiki. Manera kiko asina? No, mi ta bisa bo, mi a haya frances na skol, mi tin ku usa un momento pa gaña hasi ku mi ta kòrda frances ainda. No, trankilo dushi. E orinanan deklama bo poesia, mi ta kontento ku bo t'ei. Mi sa ku tin biaha no ta fásil, pero bo ta haya bo primisia awe na Telearuba. Fabuloso. Danki. Prome mi a kuminsá mi ke bisa pabien na tur e mamanan, pabien na e presismente na Jeanne Bueno Hof, Ki ta mi hoofd di school y pabien na na mi mentor Shar Sharis Artsen. Mi no sa nan nomber bon so mi ta haci mi best. Amor di mama. Ora mi pensa riba bo, bo ta mi inspiracion. Si mester describi bo, bo ta un obra di arte. Ni un pintor no por pinta un cara perfecto manera esun di bo. Ni Mona Lisa no por gana bo sonrisa. Abo ta e cantica cu ta clarea mi dia. Abo ta e cuadra cu pintura bunita. Abo ta e inspiracion di e poema aki. E amor di mama i yu ta úniko. No ta djes kuatro di mei so ta dia di mama, pero tur dia ta dia di mama. Mama a bisa mi, esnan mas serka bo lo hasi bo daño. Mama ta esun ku nunka no lo abandoná bo. Mi mama ta mi mihó amiga. Por ta mi no ta bisa hopi, pero mi ta apresiá mi mama hopi. Ora mi sinta pensa ku hopi no tin nan mama huntu ku nan, Mas mi ta apreciá mi mama hopi. Ora mi sinta pensa cu hopi no tin nan mama hunto cu nan, mas mi ta apreciá mi mama hopi. Mi mama no ta djis un hende cu tabata tin bo den barica pa nuebe luna. E ta mama. guia i amiga. Dios a duna mi un mama pa siña mi les di bida i duna mi amor. Mi stima mi mama. Danki mama. Ah, hopi zuiver, hopi zuiver. Danki. Fabuloso, hopi zuiver. Danki. I atrobe mi sa ku tin biaha no ta is, pero bo hasié hopi zuiver. I nan mi bisa bo algu, no? Ta bo talento, bo a nase kuné, p'esei bo por hasié asina flawless. Dus ora bo haya guia, inderdat nan ta polish bo, pero no duda ku e talento ta full den bo. Ta ta un very beautiful job, very beautiful. I awor aki nos ta pasa na un propaganda di EQ3. Dus si bo ta buskando algu pa kas, e orinanan tira un bista wak kisas bo ta haya algu e orinanan, lokual nan ta bai mustra bo awor aki. Bo sa ku abo tambe por bin akina na EQ3, kaminda ku nos tin mas di 20 brands awo den kas? Claro, y caminda cu nos ta customize hasta bo sofa den e fabrics cu abo kier. Esey ta un di e servicionan cu nos tin pa brinda bo, pero como mi mustra bo cu pa dia di mami nos tin 20% te cu 50% descuento riba selected item, caminda cu abo tambe por haci mami feliz y contento. Bon, IQ3 tin hopi kosnan hopi bunita pa mami, vooral pa kas, asesorionan, nos tin 20% di deskuento por ehèmpel riba tur lokual ku ta marka Jambo, kaminda ku abo tambe por bini haya tur e esensianan, e aromanan, ku e steknan, espesialmente pa ora ku manera bo habri porta di kas bo ta haya esakinan. Nos tin nele akinan, nos situá na Antraco Plaza Mall, kaminda ku nos ta na Boulevard 126 i nos ke pa abo tambe disfrutá di e deskuento ku nos tin riba selected itemnan pa Dia di Mama. EQ3 tin e kosnan pa hasi mami su bida mas fásil tambe na preis speshal di deskuento di 20%. Por ehèmpel diferente rèkjesnan, diferente konan Ku mami ta bai tin mester komo asesorio ku tambe bo ta haya kinan na Uk-Tri, situá na Antraco Plaza Mall, kaminda ku nos adrès ta Boulevard 126 i nos ke pa abo tambe bin disfrutá di e mihó asesorionan ku nos tini den store. I awó, mas di 20 brands tambe ta parti di EQ-Tri. Di e marka Bihome tambe nos tini diferente asesorionan ku tambe ta na prijs speshal. Mane bo ta wak ful un konstelashon nos ta yam'el di glasnan detayos, kòter, bo tini silverwaresnan. Tur ta bai na 20% di deskuento akinan na EQ3. Pa dia di mama nos ke pa mami selebrá esaki en grandi. No lubidá, di djaluna pa djasabra nos ta abri di dies or mainta te ku seis or nònstòp. Pa abo por hasi bo kompras p'e mihó regalo pa mami akinan na EQ3. EQ3 Boulevard ta warda abo tambe bin hasi tur e compras ey cu bo ta desea pa mami of pa bo mes aki nan mes na Boulevard 126 situa na Antraco Plaza Mall. Nos ta habri tur dia, no lubida, di djaluna pa djasabra non stop di seis Nos tin di entre otro dies ora di mainta te ku seis ora di tardi pa abo por bin hasi bo kompras kinan. I awo ku tur e selected itemsnan ku nos tin di 20% di deskuento te ku 50% di deskuento. Probechá, bini buska tur lokual ku mami ta deseá. I nos. ta bek einan for di Stellaris Casino ku danki mami, danki na abo tambe ku ta huntu ku nos maminan den sintonia. Manera nos a primintí nos ta kla pa bai anunsiá un tremendo fiesta, un tremendo selebrashon aki den den Stellaris Casino. Aunke tur dia nos tin selebrashon, nos ta selebrá ku nos hungadónan ta sali ganadó fecha aki den. Pero promé ku esei laga mi anunsiá Mary Cruz cu a gana su flor pa su mami cu a participa na nos campaña riba social media cu nos a saca tambe potret di dje ora na momento cu el a bin ricibi su boki tambe pa mami. Nos ta hopi contento Mary, hopi danki pa participa den nos campaña y cu e flor akinan ta pa mami tambe caminda cu mami lo ricibi su bouquet tambe. Hunto cu mi na e momentonan aki nos ta cla tambe awenochi pa nos los locual cu ta Nos tin prepará pa tur nos maminan, tanto Adolfo ku Jazira ta ku mi, pasobra e fiesta solamente a kaba di start akinan den Stellaris. Sí, manera nos a bisa trempan, e fiesta ta start desde ku Telearuba bai live nuebe or di anochi. Nos ta kuminsá ku e selebrashon di Dia di Mama aki na Stellaris Casino. Pues, esei manera nos a bisa trempan ku tur e mamanan nos tin un selebrashon pa e mamanan grandi. Awor akinan nos ta bai anunsiá e selebrashon ku nos tin Pa tur e mamanan ku ta yega mañan na Stellaris Casino. Pasobra na final di dia e selebrashon ku nos tin ta pa tur e mamanan sin laga ningun hende afó. Esaki ta hasi ku bo no mester práktikamente hasi nada. Esaki ta tur tur e mamanan ku tur e puntonan ku nan a akumulá durante e luna di mart i aprel i lokual ku nan a akumulá ainda den e luna di mei, Nan a kumul'é kaba. Pa kada sinkuenta punto ku nan a kumulá, nan ta haña un ticket. Nan por kumsa redeem esaki for di awe te ku mañan. Kaminda ku mañan tur hende ta bai partisipá esnan ku a redeem e ticket aki pa mas di 10,000 florin ku nos ta bai tin na premio pa e mamanan. Kaminda ku e premio ta bai ta shetor, ochor i nuebor. Nos ta bai tin 20 ganador mañan. Nos ta bai ta sakando e premionan ta grandi, ke men nos ta pidi si abo sa ku bo tin ticket i bo a kumulá ticket durante e periodo di mart, aprel i den e luna di mei, bo sa ku bo tin un ticket pa kada 50 punto. I lokual ku nos ker bisa ta pa tur hende bin trempan mañan òf sali for e outo bin awe mes pasobra ku pa bo evitá ku bo ta para den rei último ora, bo ta skucha e nòmbernan ta sali i ainda abo ta para den rei ta saka ticket. Bin trempan pa bo saka bo ticketnan pa bo partisipá pasobra ku abo ta bai ta parti di e premionan grandi ku nos ta bai tin i bo no por bai keda afó. Oh yes, esaki pa tur nos maminan ku ba hunga tur e lunanan aki, dia aña akinan, bo tin bo ticket. Anto bo por gana premionan masha grandi. Anto asina ey Adolf, nos ta invitá nos maminan pa bini pasobra nos tini serenata, nos tin artistanan grandi den kas, nos tin ambiente den Lounge 101. Nos ta honrando nos maminan tambe di edat ku a selektá ku ta loyalty clientsnan tambe, klientenan semper fiel. I riba dje awor nos ta regalá mas i mas premio na tur mama. Dus tur mama tin chèns di sali mañan ku premio. Wèl, esei manera Xiomara nos a bisa kaba awor ei. Esei ta e idea tambe. I marketing department eigenlijk semper ta zòrg pa prepará i pa trese e mihor pa nos clientenan y den e caso aki ta pa tur mamanan di Aruba y specialmente nos cliente. Naturalmente Jazira bisa caba cu luna di maart y april y tambe te cu mei awor aki bo por acumula 50 punto y haya un ticket. 50 punto ta easy. Ke men e ora bo ta den e tómula, bo nomber ta den tómula y bo tin chance di gana. Manera Jazira caba bisa di tin nos tin mas cu 10,000 florin na premio. Y tambe nos tin e mamanan manera pa bisa ora y caba cu entre 15 pa 20 mama ainda nan ta confirma y mamanan ta confirma pa asina nan tambe por bin festeha cu nos aki nan na Lunch 101 y tambe disfruta di tur e beneficionan y tambe premionan cu ta bay tin. Mañan mami, mamai, mai, mami stimá tur ta bon bini akinan pasobra tur tin e posibilidad di hiba yena e cartera, haciele mas yen ainda. Caminda cu mami ora por haci tur locual cu e tin gana di haci of regala su mes, tur e regalonan cu e tini, danki na bosonan di Stellaris Casino cu ta haciendo esaki posibel. Hopi placa bosonan ta regalando mañan, Jazira. Sí, y ainda nos no a papia di deal the cash, esey nos a bay papia di djele mas oro. Kier men ta un weekend completamente yena di celebracion. E dia di mama ta akinan na Stellaris Casino bo mester ta pasobra cu for di trempan Si bo no kumpra bo regalo pa dia di mama ainda, kore hasi esei mañan mainta trempan. Manera bo kaba, drop in aki na Stellaris Casino, redeem bo ticketnan trempan pa bo yega trempan, pa bo. Disfrutá di e ambiente ku nos a prepará pa tur hende presente aki den Stellaris Casino i pa pa bosonan duna nos e oportunidat pa laga boso sinti speshal ku e trato ku mañan nos ta bai duna tur e mamanan ku ta bai tei mañan. Tur mama ta reina mañan akinan, tur. Tur mama ta bai ta reina mañan y tambe nan lo mester bai probecha pa redeem nan ticket di biaha pa Deal the Cash pa djadomingo, pasobra Xiomara, djadomingo dia di mama ta start trempan aki na Aruba Marriott completo. Paso corda no, nos tin nos tin e brunch cu ta cuminsa na La Vista, cu ta algo cu esey ta regalo perfecto pa un mama, caminda cu bo tin e mimosa incluido, tin serenata, tin all you can eat brunch buffet y si bo no a haya lugar bo tin brunch na. Campeones cu ta na Ocean Club kier men bo just mester ta akinan na Aruba Marriott since mainta trempan, enjoy bo brunch y djey yega pa bo celebra dia di mama cu Dildo Cash cu nos ta bay papia di dje mas ora. Mas ora su papia Dildo Cash kier men Adolf bosonan ta gewoon nos ta bisa all out pa dia di mama. Entrante awenochi mes cu nos tin tambe tremendo band den cas cu aki rato nan ta bay performs nos a cuminsa nos a start e djabièrnè aki celebrando cu tur nos maminan. Sí, bon, e manera mi a bisa caba, esey ta e idea tambe. Preparando ta un dos, dus di awe caba y mañan y nos ta sigui djadomingo tambe. Y nos kier a invita tur mama cu eigenlijk ainda no a acumula nan ticket, ainda nan tin chens, pa asina ey e ta e ta gewoon cincuenta punto bo ta hay un ticket. E ta hopi hopi easy. Dus marketing ta haci hopi easy pa asina e cliente of e mama cliente por participa tambe Den e rifa. Manen pa bisa hopi premio. Djadomingo Deal de Cash semper ta un promocion cu ta increible. Un promocion cu a pega y hopi hopi druk mes. Sigur ta miles y miles ta bay wordo regala e weekend akinan. Ke men abo no por keda afo. Bo tin cu yega aki na Stellaris Casino. Camino cu tur pero tur dia bo ta un ganador pa nos. Claro cu si. Hopi danki Jazira, hopi danki Adolf. Mas aki rato un mas. Un promocion mas di Deal de Cash. Amo participa den Deal de Cash. Finally mi ta tin e suerte di haya Deal de Cash y esaki ta un momento emocionante. Para ki rato nos ta conta bo di esaki. Mi ta pasa pa Indra kende tin mucho mas pa nos. Sí, no, nos ta ei bek cu Maya. Anto mi ta ta, ne mi tin, no, na mi bay puntra Maya kico, ke tienes tu de decir, ke, ke mensahe quieres decirle a tu mamá o a alguna mamá o la, a todas las mamás de Aruba? Bueno, las madres son lo más importante que tenemos, las madres son lo más bonito, guerreras, siempre echadas para adelante, siempre están ahí para cuando las necesitemos. Las madres es lo más, lo que más amamos y lo que, lo que más, lo más importante que tenemos en nuestras vidas. Eh, la primera palabra que decimos cuando nacemos. La verdad es que no tengo palabras para describir el amor que, que siento por mi mamá y nada más que decir que cuide mucho a sus mamás y que Dios la bendiga. Así mismo. Amén. Entonces te dejo el micrófono para que puedas deleita, deleitar Aruba. A nos ta pasa bek pa The Sunrise Band. Fabuloso, fabuloso. Isn't she lovely? Yes, yes, she is, she is. Awor aki no, hopi zuiver boso ta, boso ta toca fabuloso, canta fabuloso. Y awor aki nos ta bay un rato na un, un caminda cu ami mes ta gusta wak kico nan tin, cu ta Flora Market. Corda, wak pa bo cumpra bo matanan, planta bo mes, ban nos tur promove pa ta cunukero, maske ta un par di co chikito na bo cas, maske ta un mati menta pa bo te. Dus pasa un tira un bista kico Flora Market tin, anto kalke co bo por bay nan pa cumpra bo mesun matanan of cualkier cos cu nan ta ofrece. Flora Market awor aki. Ok, pa tur budget, chikitu y grandi nos tin cos bunita pa duna regalo pa bo mama, mes cos asina un box di te, yen di te cu chocolati, Hershey cu cookies and cream, Hershey kisses, nos tin bela ta hole, bela di Yankee Candle y un saco pa un holita dushi pa bo paña. Den cupsnan tambe nos tin te y yen cu Hershey chocolati. Nos tin blas, cos chikito pa mama bunita. Bo kier bisa bo mama algo special, nos tin un lijst pa cu un poem pa bisa bo mama stima un cos bunita. Pa bo mama special nos tin flor, rosas. Bo duna un flor so of bo kier traha un buket special pa bo mama, nos florista ta yuda bo. Of por ta bo kier duna bo mama un planta, un planta meskos un orkidia asina, semper ta bunita, e ta bai ku stele. Asina bo bisa bo mama mi ta stima bo. Bin bishita nos na Flora. Nos ta habri djaluna te djasabra for di nuebe or di mainta te seis or di atardi y tambe nos ta habri djadomingo, dia di mama, for di dies or di mainta te dos or atardi. Masha danki. Bon bini na Flora. Y nos ta bek akinan for di Stellares Casino y manera cu bo wak ta asina hopi recomendacionnan nos tini durante di Danki Mami cu nos ta duna danki tambe na tur esnan cu aña aki a join Danki Mami. Di berdad di corazon danki pasobra nos a haya un bista unda tur nos por hiba mami bay shop e regalo ideal y tur entrevistanan tambe cu nos a realisa durante tur e Danki Maminan. Pero nos tini Ruth un biaha mas y e biaha aki el famosisimo Andy ta cu nos pasobra manera nos a priminti nos tin un duo Y nos tin otro dedicacion pa nos maminan. Te biaha aki, Andy, bo tambe a join nos. Sigur, sigur. Esaki ta un cancion cu nos a prepara ongeveer cinco aña pasa, Ruth, cu a crece e mercado y ata nos aki para pa dedica un biaha mas na tur e mamanan di Aruba. Bo sa, cancionnan semper cu bo dedica na mama of ocasion special of bo ta haci un reconocimento, nunca ta bay for moda, no? Esey semper bo por keda always us'el y e ta bin dilanti. Ta bira clasiconan y Nos ta contento cu e cancion aki a bira un clasico. E ta e ta e ta zona bunita na radio, hendenan ta pidi p'e, nos ta wak e videoclip na television, dus pa nos ta mas cu un honor di por bisa cu el a cay den un bunita tera y cu tur hende a gust'el. Anto boso dos a haci esaki cinco aña pasa, pero e tabata e idea tambe pa boso haci el duo y dedica esaki tambe na mami? Sigur cu si. Y bo por wak den e videoclip caminda nos mamanan tambe ta aparece den dje. Dus e ta super great, sigur sigur. Pero esey no ta e ultimo, pasobra nos tin mas cantica biniendo di nos dos tambe. Oh, ke mene cos a bay hopi serio. Si, mi a caba di haña sa esey awe. Pero esey ta great si, pasobra duonan semper bo sa ta, ami ta, ami semper duonan pa mi ta un fusion di. kombinashon di bosnan, Asina mes. pero tambe di ideanan. Pasobra abo tin bo idea, e tin su idea i huntu bo ta merge esaki, bo ta saka un produkshon tremendo. Nos por spera ku e next produkshon ku bosonan lo ta riba pantaya Tele Aruba lo ta algo fantástiko. Sigur sigur, ora nos lans'é, sigur Xiomara lo ta promé pa hañ'é. Ewa, promesa. La primiti mi caba, Ruth. Mi mester. Awo, con yama e duo akinan? Dus e cancion cu boso ta haci duo? E cancion yama Mi Vieja Linda. E ta un wals. Areglo di John Francis Jacobs, composicion di Indio hunto cu Danilo Vrolijk. Den voz di nos dos y pa cu hopi amor y placer nos ta dedica na tur e mamanan. Vooral e mamanan esunnan ku tin kabei blanko asina, pasobra e yama e yama mi bieha linda, dus spesialmente na nan. Tur nos omanan tambe, tur nos madushi dushinan pa nan tambe. Pero Andy bo ta kla p'e? Pasobra Ruth ta kla djobi ora kaba. I Andy ke men awo ta su momento, pero atrobe dediká na tur nos mami dushinan. Andy adelante. Danki. Den mi jardín mi tin un bunita rosa Ku dia den dia fo ta lusi meskos Mi vieja linda, mama bunita Danki na dje i mi Dios mi ta biba awe Danki na dje i mi Dios mi ta biba awe. Mi vieja linda, mi tinele de mi alma Mi ta pidi Dios Pa su bida alargá. Tantu travesura m'a hasi den mi bida, m'a bula den su brasa i e ta kla pa pordoná. Ku tantu travesura m'a hasi den mi bida, ma tantu ke stima mi semper ta kla pa pordoná. Den mi hardin Mi tin un bunita rosa ku dia den dia afó ta lusi meskos. Mi vieja linda, mama bunita, danki na dje i mi Dios mi ta biba awe. Danki na dje i mi Dios mi ta biba awe. Cuanto conseho bo a duna mi vieja linda. Bo a sufri pa mi i bo a sacrifica. No tin tesoro ni oro como recompensa. Ta bo bondad a duna mi dignidad. No tin tesoro ni oro como recompensa. Pa paga vieja linda su amor pa eternidad. Pa paga vieja linda su amor pa eternidad. Mi Dios ku ta den shelo, ata mi bo dilanti. Scucha mi recitar, mi ruego na bo Señor. Cuida mi vieja linda, razón di mi vida, P'e sigui duna amor, mi mester di su calor. Den mi jardín mi tin un bunita rosa Ku dia den dia afó ta lusi meskos Mi vieja linda, mama bunita Danki na dje i mi Dios mi ta biba awe Danki na dje i mi Dios mi ta biba awe No tin tesoro ni oro como recompensa. Pa paga vieja linda, su amor pa eternidad. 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 Eternidad, eternidad. Fantástico! Esta bunita ora bo ta dedica cu palabranan asina. E letranan ta hopi bunita Ruth pabien. Wowonan ta yena cu No, awa di ora cu mi ta berdad. canta Andy, e abo cancion tambe. aki. Hopi bunita di boso dos pa haci esaki. Manera bo bisa el a bira un classic. Mester toke pa dia di mama. Asina ta bo tambe por keda pidi pa esaki. Y nos ta hopi agradecido na boso dos pa haci esaki. Bunita Danki, combinacion. danki na abo. Xiomara danki na boso programa, danki na Telearuba y tur plataforma cu ta cu ta toca cancionnan cu ta dedica na nos mama. Mi tin un request, toca nan toca nan un tiki mas largo, e maminan ta gusta tende nan, nan ta gusta tende nan sikiera manera full e luna, si ami ta ta traha na radio mi lo a toca full e luna e cancion aki. Sta manda traha na radio. Pero danki danki na tur esunnan cu a gustele. Na tur e invitacionnan cu nos ta hañando y feliz dia di mama na tur e maminan. Sigur cu si. Andy abo tambe bo ke desea e mamanan di bo famia feliz dia di mama. Mi ta imagina cu si, pasobra na e momentonan aki nan ta wak esaki ta bo oportunidad. Bon, ban pone asina. Tur mama di Aruba, especialmente di mi naturalmente, feliz dia di mama. Danki pa ta e miho mamanan di mundo. Sigur sigur. E ta hopi bunita, hopi nice di bo parti. Andy danki na bo tambe y atrobe nos asina contento di tin boso dos awe den Danki Mami. Danki! Hopi nice me. Dos artista grandi por cierto y mi a gusta e lyrics nan. E palabranan ta asina bunita dedica na nos maminan. Pa awor aki ban mustra Tur esnan ku ta gusta traha kona na kas, bo ta hopi kreativo, bo ta hopi handig tambe. Awel esaki ta un segmento ku nos a krea speshalmente pa bo ku ke traha e propio regalo ei òf kona hopi leuk pa mami, abo mes na kas. Do it yourself! Ban wak e. Awe den nos ultimo segmento di DIY nos ta bay mustra con abo por traha un charcuterie board personalisa pa Dia di Mama. Ultimamente charcuterie board personalisa a bira hopi popular. E ta un manera perfecto pa impresiona bo invitadonan na cualkier ocasion incluyendo Dia di Mama. Tambe e ta un manera excelente pa demostra bo creatividad na cualkier fiesta of ocasion. Pa personalisá bo charcuterie board, bo ta bai tin mester di un lèter di karton. Esaki por ta e promé lèter di e nòmber di e persona ku bo ta bai regalá e charcuterie board òf por usa lèternan ku lo forma un palabra. E produktonan ku bo ta bai tin mester pa yena e lèter aki ta salami, diferente tipo di keshi por ehèmpel cheddar cheese, brie cheese, cocktail sausage, ham, chukulati, trail mix, Esaki ta konsistí di pinda, rasenchi, almendra i kashú. Un biget, jam, fruta ku abo ta deseá, crackers òf buskuchi i, pa agregá un toke èkstra, flor. Pa e jam bo por usa container di plastic. E prome stap ta pa corta afor e parti ariba di e letter. Prome cu pone e cumindanan den e letter di carton, corta wax paper den e forma di e letter y pone esaki na e parti paden di e letter di carton. Kòrta bo keshinan, frutanan. I biget. E siguiente stap ta pa agrega e produktonan den e lèter, manera ku abo ta deseá. Pa traha un flor di salami, pone e salaminan na e rand di un kòpi i bira esaki boka abou. Pone e jam den un container di plastic. I pa ultimo, pone bo rosa faborito pa agrega un toke extra na bo charcuterie board. I esaki ta un otro idea cu abo mes por traha na cas pa e mama stima of pa cualkier ocasion. Y nos a bek aki na for di Stellaris Casino cu danki mami. Ay, nos ultimo edicion pa awe. Pa vooral nos celebra na camino, celebra dia di mama. Pero nos hopi agradecido. Agradecido cu abo tambe semper acompaña nos den cada transmision y naturalmente na bosonan di Stellaris Casino Jazeera. Hopi hopi danki pa laga danki mami ta seca bosonan un bes mas y atrobe pa nos finalisa cu djadomingo tambe nos ta sigui cu e famoso, e tan gusta Deal the Cash. Asina mes, kier men si Shamara. Esei ta e ultimo parti cu nos ta ta falta. Esaki ta un game show masha popular mes tur djadomingo aki den Stellaris Casino. Lugar aki ta simplemente tur djadomingo tur hende ta bin prepara pa nan nomber sali. E ta masha facil cu cada 20 punto bo ta haya un ticket pa bo participa durante siman. E ta conta di djaluna te cu djadomingo. E ta keda core. Bo ta redeem bo ticketnan y asina djadomingo bo ta bin bo ta participa pa e promocion. Locual cu mi tin di bisa ta cu pa luna mas o menos, manera e luna cu a cera cu tabata e luna di april, nos a paga total 55 mil dollar. Ke men no ta wega, ta hopi placa nos ta saca, ke men nos ta papia di mas di 7500 dollar djadomingo. Esey no ke men ke ta shete, ke no ta 7500. Ke men tin biahe ta 12 mil, tin biahe ta 15 mil. Un ganador djadomingo cu a pasa eynan cu mi ta tatey, un ganador a bay cu 3000 dollar. Kier men el a el a haya 500 dollar, despues el a el a bay pa e otro, el a haya 500, el a haya 1000, el a bay pa Blast the Cash, el a haya 3 mal, kier men el a bay cu 3000 dollar. Dus esey ta e tipo di excitement cu bo ta haya ora cu bo ta hunga esaki, ta masha emocionante. Anto ora cu e Deal the Cash nos ta cera e promocion di Dia di Mama, cu ta bay ta djadomingo, cu e prome nombernan nos ta saca nan 7 or di anochi. Dus pesey nos ta bisa tur hende bin trempan, si bin trempan pa bo saca bo ticket. Y trece mami bin have fun djadomingo pasobra cu cora bo no, nos tin premionan djasabra pa tur e mamanan. Y djadomingo si e tatanan tambe por participa, dus tur hende por participa pa e Deal the Cash. Y aki nan trobe nos ta bay tin mas di 7500 dollar cu nos ta bay ta sacando na premio. Kier men anto e anochi nos ta conclui cu esaki. Pero djadomingo manera tur mama yega, e ta bay ta atrobe un celebracion. Nos ta bay tin Forever Four tocando e anochi aki. Y manera tur mama yega nan ta haya nan atencion special cu un welcome drink, un detaye chikito y pa asina nan por hunga. Y cora cu durante Deal the Cash tin mystery prize. Ke men at any time un prize ta baha den bo machine tambe ariba dje. Kier men no ta solamente e Deal the Cash pero tin diferente premio. Y tambe mi tin cu bisa manera por ehempel awe ta djabierna. Kier men tur hende cu hunga djabierna y djasabra, djadomingo nan ta haya free play. Y esaki ta bay mas di 100 dollar. Kier men riba dje si bo hunga djabierna y bo hunga djasabra, djadomingo ya bo tin free play caba pa bin hunga, bo tin bo ticketnan, kier men ta simplemente bo just just mester bin y wara bo nomber sali pa bo gana. Alegria, Jona. Ta bo so falta ki den ambiente. Bo so ta ki den bo mester ta y atrobe no lubida cu djasabra esaki ta conta pa tur tur mami. Bo no mester ta ningun tier level pa asina aki bo bo acumula 50 punto. Ta hopi facil 50 punto. Anto e ora bo tambe por gana tur locual cu ta premionan cu nan tin disponibel pa regala e maminan. Ke men esaki ta regalo tras di regalo di bosonan, Jazira. Corecto. Mi tin hende cu a caba di puntra mi awor riba mi telefon, nan ta puntra mi, pero berdad e puntonan cu mi tabata tin cumula caba, ke men mi no mester acumula punto extra? No. Si bo no si bo no akumulá niun punto den por ehèmpel den e luna di mei, anto bo sa ku bo tin punto akumulá den mart ku aprel, djis yega, djis yega, bo ticketnan ta einan, print nan, tira nan den tómbola i abo lo por ta un di e ganadornan di e premionan grandi ku nos ta bai tin mañan. I ainda, kòrda redeem bo ticketnan di Deal de Cash pa djadumingu. Bo tin Oportunidad na granel pa gana. Tras di otro, dia tras di dia. Ke wen, ta kinan bo mester ta, pasobra mi a bisa bo ta kinan nos a saka e ganadornan. I ora ku nos a bisa ku e selebrashon a kuminsá awe, ta pasobra ku bo ta kumulá bo puntonan awe, bo ta kumulá bo puntonan mañan, bo ta haya bo free play djadumingu, bo ta partisipá pa promoshon pa premio mañan ku ta mas di 10,000 florin i plus mas di 7500 dòler ku ta mas di 15,000 florin djadumingu. Ke men, e selebrashon a kuminsá djawe I nos ta terminé te den e oranan di e último oranan di djadumingu anochi. Sigur ku si, i ku Sunrise Band aki rato nos ta klausurá tambe. Bo por bin djawoki aki kaba. Dus si awor aki bo ta wak, bo ta liber, e momento aki bo kier dal un bòg, bo sa una pa bai, Stelares Casino ta e lugá ku bo tin ku bini. Pasobra e wikènt akinan ta wikènt di premio trai premio trai premio i bo suerte ta einan metá. Bo tin ku bin busk'é aki den. Klaro, pasobra e ta wardando bo manera bo drenta e porta di Stelares Casino. Jazira, hopi hopi danki un biaha mas. Danki na bosonan Shomara, danki na henter e team di bosonan Telearuba y Adolf ta bin sera mas oro pero ami tambe kier di mi banda mi kier a desea tur e mamanan nos clientenan mamanan cu a sa di bin akinan cerca nos na Stellaris Casino un feliz dia di mama na nos staff y personal cu ta mama na mi team cu ta marketing team cu ta traha duro y tambe ta mama tur hende ki den ta traha duro. Y mamanan cu ta laga nan famia marduga e trabou den casino bo mester bo tin cu traha marduga y nos ta aprecia y nos ta admira e con e mamanan ta bin cu un sonrisa riba nan cara y asina duna e servicio na nos guestnan y tambe nos localnan nos ta desea nan un feliz dia di mama y mi no por laga afo di desea mi mama y tur esnan den mi famia cu ta mama un feliz dia di mama djadomingo awo y Mama ta tur dia. Tur dia ta dia di mama pero nos ta bai haci especial djadomingo. Sigur cu si, abo tambe Jazira. Feliz dia di mama. Un mama cu ta sacrifica hopi ora trahando aki den duro manera bisa marketing pero e tambe pasobra e cu Adolf ta e brains atras di cada un promocion di un campaña y esaki ta encera hopi bes cu bo no tin mucho bo ta bisa ora liber anto esaki ta loke mamanan ta haci pa nos hiba nos famia dilanti. Pabien na bo, Jazira. Un tremendo mama, por cierto. Aki rato ora nos ta bek for di Serras Casino prepara boso nos di clausura cu Sunrise Band caminda cu, por cierto, e cantante principal, ami ta yam'ele, el a saca un poco mas, e stem ta mas talentoso ainda cu nunca. Aha, aki rato bo ta bay hisa. Pero tur e frontline di Sunrise Band ta fantastico. Y e fiesta ta aki den caba, ke men bo por yega despues cu nos clausura e show. Aki rato nos ta bek. Hey guys! Bo sa? Ami gusta malkria mi mama i vooral riba un dia tan special manera Dia di Mama. Kada sorti un selekshon grandi di produktonan di kabei, kara, kurpa i sin lubida e make-up. Kada sort ta ofresé ku kada kompra di 50 florin òf mas entrante awe te ku dia 13 di mei pa bo partisipá pa regalá mama un premio relahante. Pasa awe na Red Dot Store pa buska bo produktonan pa Dia di Mama. Hashtag Red Dot Store. Procter and Gamble ta presenta Perfect Wash! Usa bo produktonan preferí di Tide, Gain, Downy, Ariel, Draft i partisipá pa gana 1500 florin cash i un LG Dryer and Washer último modelo. Markanan superior ta laga bo paña limpi i oló delisioso. Kumpra dos produkto di e markanan partisipante i depositá bo resibo den e kaha promoshonal na bo supermerkado preferí òf WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel òf Draft, prepará pa gana. gana en grandi ku P&G su Perfect Wash. Bishita Facebook page di Compra pa mas informashon. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Directo for di Stellares Casino na e parti final agradecido agradecido pasobra di berdad aki den nan ta ambiente tini e empleadonan ta trata bo mescos ey bo ta un di e famia di Stellares Casino esey ta e welcome nan ta duna bo aki den y naturalmente ke weekend aki Placa pa parti shonan, regalo bay gol aki dena y esey ta e forma con nos ta trata nos clientela aki na na Serras Casino, Adolf. Asina mes manera pa bisa Xiomara, si mi mag di bisa primeramente mi kier a gradici bosonan pa ta kinan y naturalmente na nos tur nos mamanan di Aruba, kier a desea nan un feliz dia di mama, especialmente pa mi mama kerida mama tambe y Pa tur mama ku ta trahando ku nos na Stellaris Casino. So esakinan ta hendenan, hende muhénan ku ta sakrifiká den biaha laga nan yunan nan kas. P'esei mes di mi parti i tambe di staff i management di Stellaris Casino nos kier gradisí nan pa tur tur dia nan effort di bini i hasi e trabou i hasi e casino un casino succes manera Stellaris Casino. Sigur cu si. I den bo famia tambe na tur e maminan feliz dia mami pa tur esnan den bo famia Adolf. Corecto na mi querida mama naturalmente y na mi esposa tambe cu ta mama di mi yiunan. Kier a desea nan tur un feliz dia di mama. Dus manera mi a bisa caba na tur mama un feliz pero feliz dia di mama. Boso enjoy en seno di famia y haci mihor di dje. Sigur cu si danki Adolf. Jazzy abo tambe hopi danki. Nos nos ta gradeci bo pasobra e ta dushi ora nos ta keda. Nos ta sinti nos na cas. Esey ta bedoeling cu boso sinti boso na cas y manera con boso ta sinti asina nos ta laga nos cliente tambe sinti. Kier men danki na abo, na Indra, danki pa ta kinanan y mi ta sigur cu tur hende a enjoy un bunita show awe nochi y a haya hopi informacion di Stellaris Casino. Oh yes, ami ta cla aki den, ami sa di bo pero hoy me kedo aki. Danki Jazira. Indra hopi danki na bo, na Sunrise Band, mi ta mi ta encanta cu nan, e tanto e dama como e cabayero tin un stem no shona wow. Indra danki na bo, feliz dia mama. Na tur e mamanan tambe den bo famia, na tur nos koleganan manera mi a menshoná, pero tambe na tur esnan ku semper ta huntu ku nos den kada transmishon di Telearuba. Danki na bo felis di mama, na mi mami ku mi wela ta stim'el e hopi. Felis di mama pa bosonan. Amiga? No, i tambe no, mi ta kere e ultimo chèns ku mi ta haya pa duna un felis di mama, mi ke hasié tambe na tur mamanan ku kisas no a haya yu di nan mes. Mi tin personanan ban bisa manera mi tanta tia Sandra ku ta representá wela di mi yu muhé, sin ku e obviamente ta mi mama. Anto tur es tur esnan ku kisas tabata kier haya yu nan no ta ta por, òf esnan ku ta adoptá. Tur di nan tambe sa ki ta boso dia, pasobra no bo no mester a saka un yu for di bo totolika pa bo ta mama. Bo ta mama esei ta bo abo kiko bo ta duna, e respet ku bo ta duna, e amor ku bo ta duna. I mi ta kere uniko ku ami por desea tur hende, mama, tata, yu, Dios bendishona boso tur ku bon salud foral, pasobra sin salud nos no por hasi nada. Dios bendishona boso tur. Danki. Danki Indra. I awor si boso nan ta kla guys? Nan ta kla, ambiente ta sigui aki den nos ta wara bo aki nan na Stellaars Casino kaminda kada rato, kada sekondo tin un ganador. Pasa un felis y un dushi fin di siman, celebra dia di nos mami djadomingo awo. Adelante! Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. It's a party going on right here. A celebration, the last week of the year. Come on. Some rich good times, I'm learning too. We're gonna celebrate your party with you. Come on, guys. Celebration. We're gonna celebrate and have a good time. Celebration. We're gonna celebrate and have a good time. It's time to come together. It's all to you. What's your pleasure? Everyone around the come on. Hey, hey, hey. Yeah. It's your celebration. Yeah. It's your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Hey, well, there's a party going on right here. A celebration to last for what the years. So bring your good time and your laughter too. We're gonna celebrate this fun and party with you. Come on, I said celebration. We're gonna celebrate and have a good time. Celebration. Celebration. We're gonna celebrate, have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around. Come on. Oh, yeah. Yeah. It's your celebration. Come on. Yeah. It's your celebration. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. It's alright, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. Yeah. It's alright. It's alright, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright, it's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Hey, hey. Yeah. It's your celebration. Yeah. I said, It's come, your come, celebration. everybody. Celebrate. Celebrate good times, come on. Celebrate. Celebrate good times, come on. Mother's Day weekend. Let's celebrate, guys. Celebrate good times, come on. Celebrate good times, come on. Celebrate good times. Thank you very much. Woo! Sunsplash Events and Key Carib presents present presents Caribbean Sunsplash. On Friday the 2nd and Saturday the 3rd of June at the Curacao Festival Center. Everybody on your feet. Let's party. Afro beats, Amapiano, dance hall, Ritmo Combina, reggae, Kawina, and urban. Performances with live band by Rima. Music Keys. Dear sights and gentlemen. Come dance with Bulalia, La Rouge, and many more. 2 days, two areas, and lots of delicious foods, bringing all kinds of different cultures together. Tickets are available now at sunsplashevents.nl. Men sings Caminada and Vamden Twill Senlandia. Hey, it's about to get hot. The Caribbean Festival you don't want to miss. Oh, na, oh, na, ah, na, ah, yeah. This is the messenger. Aunque las horas, meses, años pasen y no sea perfecto en mi caminar, abatido entre tus brazos vengo para descansar. Aunque las fuerzas no me alcancen, si pierdo una lucha o gane, siempre ahí estás. Porque tu amor no impone condiciones para perdonar. Amor que sana.